trí dó híam agus támuid ag tafadó. Eachtra Fhionn Mac Cumhaill agus bhrí Bhearcháin. Nuair a bhí Fionn Mac Cumhaill i dul aníos, dearadh sé féin a bheith dul i loige, agus dúirt sé láid ina léhantaí go raibh a chláimh róchrum dó le humpar, agus gur bhíogain dó rudéigean a bhainte. Bhearcháin de léhantaí in ír sin de chuair sé ag tríal gáha a bhí na chónaí i ngár dó dar bhean Bhearcháin, agus a dúirt sé. A Bhearcháin, tá mo chláimh róchrum dom anois, agus bhfuilm go dócha Bhearcháin de, nó go ndéanfá chláimh de gom, mar nílim de réir nádúire chomh-láidir agus sa bhíos 20 bliain ó shin. Dionad go déimhin sa Bhearcháin, ach go neosa tú scéal dom an aid a bhaiad dhá dhéanán. Neosad sa Fionn, chumhail nach mai éon bhean ag éisteach liom. Tá go maith sa Bhearcháin, ní bhaid gealam duit. Nuair a chuaigh Bhearcháin bhaile i gcúr na híche, d'ionas sé dá bhrí go raibh sé lá ar na mháireach chun dhá chláimh a dhéanamh de Fhionn Mac Cumhaill, agus go raibh Fionn Mac Cumhaill chun scéala insint dó feadh na tríomhse sin, ach go raibh sé de úlach féin gan éon bhean a bheith ag éisteach leis a scéal, agus ná tairse in aice na háite sin, mar dá bheicech Fionn Mac Cumhaill thú do stáiteach sé, agus ní chluiseann níos mó den scéalhaid. Gealam dit nach raid san bhean. An lán í sin do chluí Bhearcháin a bhuachaill, agus dúirt sé. A bhuachaill is fearr do bhíag duine bochtaríomh éirí, agus ban beart luachra agus túr chun na ceartan chun go síní Fionn Mac Cumhaill a náda sa bhaid sé ginsint scéal romsa. De chua bhuachaill Bhearcháin ag iarraidh na luachra, agus de lean an bheannaigh. A bhuachaill sí. Túr mé dílíocht bhághaid má chur an tuairisí isteach sa bheart luachra, agus mé a chóirt chun na ceartan, agus gan éon níligidtart mar ghealormsa. Go díomhann í dionad san bhuachaill, mar do bharóch mo bháistir mé, nó ní bheadh iniontaí bheige as an chuige ríis. Ní bhaid is aige siise cadar aníis, mar fanata iste sa luachra go nimóid sé féin agus Fionn amach as a gceartan, agus néice siad mé an éachar, agus ní bhaid fiosach a grabh sa géisteach leo. Má dhéanann tú sin san bhuachaill, chuirtí mé thuain san bheart. De híonn sí sa bheart agus de chur an bhuachaill an luachar mórthípe leise, agus de thug a ghrimí féin agus san bheart gur chris sé an ceartan, agus de chaise an bheart de sa chúine. Ba dhear níor sin go dánig Fionn Mac Cumhaill isteach, agus de híonn sé an mbeart. Cad déon scéal sé a neosa mé roite Bhearcháin. Bhhaile mo chluistin tuit sa Bhearcháin, cad diad an dá gníomh do runis riamh is cruaid a chuairt. Neosad sin duit sa Fionn Mac Cumhaill. Lád á rá sa méanair ag siúil le heis ann do chunig tí tanal gearhaim agus de sílas faoin dhéin. Nuair a chuas isteach do chunig an gaiscí chus mó dá bhecha riamh na hí chus na tine, agus íscin aici leis na sméróidí. Cé hé hosa seise. Is mise Fionn Mac Cumhaill sa mise. Is tú go déimhin an fearr do heasta bhuim san gaiscíoch. Seo bradan seisin, agus de bhíos dó ara le séile agus séiche chun éhharú. Sínead sa nisharm go godlód Bhearcháin, agus túair sé airad a níosc go núisiód. Ná ligén chlog a heachtar, nó má ligén tú banhead sa de cheann díit.
Bí ga umpáil ó híomh go taobh gás nach Nairobi an chlogair. De bhíos go cuaramach a tuairtead an íosc, agus faoi cheann tríomh sigar do chonig clog mór ag éirí ar ghrim a bhrádain. Do tháinig crithadla orm a díomh an ógra a furas, agus de chuimilis mawrdó go dlúdíon ar a chlog, chun nach túra an gascíoch faoin na aire é, nuair a éireoch se. Ach do ró má áwrdóg féin chun an smir, agus de churis sa bhéala, agus níor luatha de rinnes na furas, agus níor luatha de rinnes ná furas fis dá bhain na bhaile an éisc go mar óch an gascíoch mé an uair a ghúiseoch se. Do churis má áwrdóg faoi mo héal ríis chun fis sa áil cad de bear go a dhéanana, agus de furas fis imachta san áit chun nach mecha isig an gascíoch cá rás, agus níach a riamh ó hinné, agus is mar sin de hála rum féin fis sa áil éon uair do chugóin má áwrdóg. Sin tar na gúis is smó in a rás riamháin, lá gefne dar imieslium féin chuid féin den íon, ón chuid eile den íon, agus mé siúl trílean, do bhí sneachta trom ar an talamh agus do chonig slí arhaim lorg gascí hín sa sneachta. Do chuas chuige agus do bhí íon orm a díomh méid. Do chud is cosliam isteachán, ach níor lín sí an lorg. Do chud is má rácha seán, agus is a réigen de líonar do ré. Dúirt sliam féin nach men sásta chuige go bhíon roiarcar an gascíoch mór. Do leannas rion a lorgan sa sneachta go dána go bohan agus do bhualas ar an noras. Do chuir gascíoch mór a cheann amach agus dúirt, cé hosa nó cad a thugann seo. Smise Fhionn Mac Cumhaill smise, agus de chur méad a lorgan sa sneachta íon na mór orm, agus ní bhíonn sásta go dtucan a éiscid. Do tharla go maith san gascíoch, mar tám tín tarseach ó hiúlóideada do rinne sa gcuid a bhuláin chian tú marbhann seo ó gascíoch rá bhó ná mé féin, agus má an sé má chábhfuilim gan náras maróir sé mé. Imis agus ban Bart brosna go mérómuid ceathrú de ghuain féin, mar tá ocras orm. Tíanad sa mise. Do glúisias orm agus do rugus téad agus túliam, agus do bhanas Bart brosna chó mór agus sa bédaliam a thuirtir mo rum. Nuair a tháinig chun tí de chaithis a gunne anála é, agus do bhanas fuaim agus formas. Do tháinig an gascíoch mór chun a doris agus nuair a déoch sé an bheirt, dúirt sé le drochmheas. Go é an fáin ar thugas níos mó ná sin net. Níor thugas sa mise difrígur ó duine sorm. Bé róid sé baine na gaireach dúin san gascíoch. Nis sé sin. Sí sin seo le heis na tine, agus bí fáil rudégan olamh dúin do ísamid. Sinad san seo thorm go fóil, agus má higgin éon tóidir an beidir an orsal atá in sa tine agus sáhí an ceann deargte I bail mo chróine, mar ní léon chuma eile ar a bhéaltá mé rúiseacht. Do hín an gascíochan sa leabaí, agus ní fad a bhí sé an nuair a chúlasa fuaim mhór thugam, agus do a hischan na doris, agus ní luatha a osclas é, oscail mé é, ná do tháinig isteach gascíoch ba ráhóna é seo a bhí sínte ar a leabaí. Níor ligas sa an aimseir thorm, ach do a hischan an orsail, agus do rugas agus dá áthas chót tréan agus sa bédaliam é súsa bail chróine an gascí a bhí na chola. Do thug an gascíoch lémas leabaí, agus berid an dá bhór ar a chéile. Bhí drim ghunidíh a gunne an ála hall, agus drimin ar eile leis bhála ó bhus, agus iad a gíre a chéile a leaga.
faoi dheire do chuidehain gascaíoch a bhí na chola ar a glún, agus do tháinig agla ormsa go mar ó faoi, agus mé féin na chos. Do rugus ar an tua agus do chromas ar staire a dhéana sósa rim. Do dhearas an chéad staire ar chulpa a chuise, agus an tarna staire ar a húil, agus do ordaíos an tua agus do bhólas an gascaíoch i blaic a bhuinéil, agus do leanas gábhóla ar fra tamil mhór. Scéal go raibh sruth fulla i gritlis an gascaíoch, agus go raibh sé dul i loige, agus de hit sé ar glúin leis. Da éidir sé ríis, agus do bhúil sé me sé sósa gunne an Taibháin. Déiste an bhearna sin scéal go fáineach go dtí sin, agus a dúirt sí. Mí chromort, can na híomh go neis ar a roinn. Tá freab Fhionn na Mhnaoi agus a dúirt. A Bhearcháin, do rinneis fealarm, do dhealas nach meach éon bhean na géisteat liom an aid de bhinigin sin an scéalit, agus in anid sin is saola do choris de bhean in sa lochar chun nach bhecinn sé í, agus de ris sé ní a Bhearcháin. Dír Bhearcháin ar a leis scéal a gháil, agus de dhéimhne sé ró nach raibh go féin a bhean na bheits a lochar, agus níor inis Fionn Mac Cumhaill ní smó gá scéal dó thar éis sin.